to the lecture about Chollo connection and Chollo connection with other neighbors. Jøg døng nyi köög yi Cøl kääl kär. Kär ya kun ge nyi nyudø Junub. O, yi ba kääl pödh Luo. Pödh Dimo. Ki pödh Diwan. Tyëng ni tyëng yïng Uganda, yi ki ba waddi gïn. Ki cwøl yi ka Luo. Mana wa bëëd wa ba kal ákyel ki Luo. Ge köög cam ge kedha Junub el Sudan. Southern Sudan. Keny-a dhwödh ge ki Southern Sudan kuj gïn. Keny-a dhwödh wa, ni Luo bi ngäny, kinni wa bï wa kääl yi kì Fulu. Ajwala Bahr el Ghazal. River Bahr el Ghazal. Wa bï, ten ni bënn. Kì pa gen pa na bëëd gen, kì bud Rumbek. Ana jø Luo ying kenyani. Kenyani e nunge. Ji e ngeny. O ge ba wen ni Jøng. O ge ba wen ni Nuer. Pa jø døng mø gen, ge cägi dhwödh. Jal-a kwöng yi kel. Cøl-a bur. Bur. Mana di bëëd a bur. Men ni nyi gïdhø yie na kinni ba bur. Bur ba bwänyi kang. Bur a dhwödh piny dwøy. So bur e keth, a de blanda bur. Blanda, kì kunni ba kit. So gere mi gi jøg møgø ma cwøl ga blanda. Biri. Kì ba ngi dïm a dhwödh. Ákedh-a yi waw. Ka wäthi kunni jøge cwøl ga jur Cøl, jur ma lony. En e Luo, en nuti cwøl ga Luo. Bang-a kedhi jal me cwøl a Thuru. Thuru ni ba me nyi kang thyew ba nya Thuru. Nyi kang a döng ke di wäd. Ki gil. Wïy pany. Gil a dhwödh ki nyi kang. Ge bï, ge gedi pany megø, kì mani nam men-a ba Bahr el Ghazal, ge gïnni, ge kir ni cwøl-a Bahr el Arab nan. Gil ge nyi kang. Kenyi ni thyew onung, ma ba pödhi Nuer. Ge yäbbi keny meg me löw. Aben gen nam ni thyew bud ba tik. Nam cwøl-a Kir pe luggi wa en. Pa ge yäbbi yäth. Nam-a limi jal meg me cwøl-a men. Oböög. Oböög ácägi nyar ki tik. So nyi kang ácwøl en kinni bï. Nam ni ba cang. Nyi kang álunyi bënn ka ngön me. Oböög a gïj-a ángön ni, ángön mi nyi kang. So, remi ni yïg ya remi ni anyig tik. De oböög nuti thøw ba keth, oböög a bï ke nyi kang a bï ke. So, ge cägi bënn a yäth yäth. Tyëng-a teg, tyëng-a män ki jø ba ya wøg ki käl-a wäg. O tyëng-a da dar, ki tyëng-a män møg-a ködhi ki di ji, gen a käl yäth yäth. Ge bï kun. Áma ki run. Áma ki cädhi ka dhøøg gen ki dyëg gen ki gyen gen. O ge cädhi ki ca nya ki tyëng ni tyëng-a yod piny. Ken tyëng ni møg, a bï be näg ki ji ki ngø bënn. So liny dun ma nyag ki Nuer. Ka liny meg thyew bi yud ki keny. Mi Jäng. Jäng pan-a wuöda. So ji møg-a tyam kì kelli Jäng. Ge kunyi liny. Ge bï kyel yi nyi kang. Ki liny gil. A bënn gen, a wänhi ge yi Kiir. A yod ge piny, e thwøw, a gëëd gen kì pa pwöjø. Ban a pwøj ge Jwøk kipe wel men ni men a teg men a cadh gen. Nyi kang thyew e bëëd, e gen a wäthi pac me wø cwøl a Arac. A bënn en a kedh a dwög løng, en a cwøl a Ogeg. Ko Ogeg wa kenyi ni wäth møg nyi kän løg nam, nyi kedh tung ni, tung a nyi budi cäng. Ka dwööge ge bï, wär gen da byel. So yod ge gïn jur meg nud kan løg. Da ga kedh a yod en kinni ji møg nud. Tyëng-a ni yod ge ge ba pwöny. Myër ge gïr ge ba yay ceth. Pa ge köög gen oke, løg kinni wa kedh løng ni, løng ni ji. O, ge bï, ka ge nyäg ka pwöny, liny me teg. A pwöny nyi ced, ka ge nyi ced thyew. Gïti keny-a wäthi gen, Odäng kun. Na cwøl wun a Garaja. Rume nøw nyi kang. Ge ge gïl, ma ge ceth ge nyi räth. Yi ge pyëj gen kinni men a cuggi røny-a räth. Ama yi Lwø, dhanhø ma räth dwaddi yøg me nud. Orøny-a jäg, møg-a jäg e pödh. Ya yi gïl okööj ya gïl a røny. Ya nyi kang okööj ba nyi kang a røny. So, yi daggi me nyäg. Ka nyi kang tyam. Ka gïl pyëw e läng kende keny cøn. Løng ni løng a cene. Ucug nywag wa ba gïl. Wëy odung wïy yïn. Akedhi gïl, abëën løng, akääl köö atul pï, akedhi Nasir, adwödh kwï yay me ki Nasir, akedh gen Pibor, akedh gen Akobo, ge dwödh ge kedhe Junub. Møg-a wäthi kunni, møg-a döng, bene ge cwøl wa ge nywag anan. Møg-a döng kenyani, møg-a kedh ge geri pac, cwøl gen a wïj pac, cwøl a wïj parit. Ka bëëde kenyani kwï ji møg adhwödh. Ke kedhe wïj kïdhi men-a cwøl a Lapwøn. Jøgani cwøl yi ge pari. Ba gøl-a nywag. Ge ba gøl nyi kang thyew. Ade ji wädi jal meng-a cwøl a Olum. Ke ba däg. Gen a kedhi Uganda. A wäthi Kenya. A wäthi Congo. Jur møg-a nyi yur ge keny nyi ceg ge røj. Kinni ya ba rädh mi wun, jal dwøng, ya ba rädh mi wun, de wur onyegi jäg. Wu mu dhøg ge løg. O yïge nywøm gen. Adi jur ni a gïïr anan kì South Africa. Obama ba ákyel-a, a jyäg America anan. Ba wäd Lwø. Kì yie kun mi Lwø cøl ya mal car. Bene ge cyägi kì yie kwöng me gen men-a bëëde nud. Yi tyëng-a bang ba tyëng ni a cwøl ga Pari. Ge cwøl ga Lokor yi gïni, yi Latuga. Ka nyi pär ge kwömi ji kì mwøl ge köggi thwön. Bene di wur mi Lokor. So, keket. Ya gen a ceg wa, kì rug men-a nyi, a nyi rug nyø thønh møg-a ba wø man. A nyi thödhi ki ku cib. Ku cib ku ju ji møg-a cwøl-a Oban. De Lwø møg-a ákyel yi ge bär, ji wø thønh ceth nø. So wa ba kwøj tyel me gïr. Ki yay men-a nuti yie kenyani. Yi jal ba wël. Ca bwøg cam ba ngan ceg keel. Ka bëën ji tëddi yie wu mø ngat ákyel, yani, cag ngwäng, da ji kel jani. So, i pyëw dhanhø, ceg ka maw. I thyew ka nyieg wa, wa nyieg lødh, ji ca røm. Ngan a ludh e dem. Ceg a kööb gen kwany ludhi wa pödh amal. Ba lid, ba gøj. Wa dwöög a naw, pödhi Cøl. Ki pödhi Cøl o keny, ka rum a pwöny, nyi ka nga røny a rädh. Ji møg-a mag en, ji møg-a yud e keny, ki ji møg-a bï, a yud ki ji ba, ki path ákyel. A pwöny møg-a ying keny, ki jur møg ma yud keny. A kööb gïn wa ce bëëd wa ba Cøl, tyëng loj. Bene cwøl a yie wa ba Cøl a keny. Ka rum yi Cøl. Cøl. O Cøl en. Wa dak. O Cøl wa dak a nyag ki ka nywag. A nywag cwøl, cäng møg cwøl a Bel. Linyi nyag a keny di mathar keny, wïj opet ji. Wäd Ocøl. A gweny kì yij liny, nyi rädh. Ge ba ádäg. Ngwen gen bene na a wëy kinni wïj bëëd ku kedh be liny. Alok di wäd. Nyel a dwøng cwøl a Pyem. Pyem ya pa längi keny, ku bwä. Gwel cwøl a Kwa Gøød. Jal a ying tum cwøl a Nyigwa. Jal a ying yøny cwøl a Gyel. Wäd Ocøl anan ádäg møg-a näg. Kì yij liny menni. Dak. Ay, dak me cwøl a Kej. En me ba muuj yi nyi kang wiye ba wëggi bwör. Kwany gøn a dhaj. Dak a magi liny. Me nyel a wø bï di a wëggi nyel a wø meg. Kinni wiye menni ba cug. Áyïëb yi tøng me näg bwör. Bwör ákwany yi Kej, ácïb gø kör. Kinni dag yïn a gwøg bënn møg-a wøw. Gwøg wen en tyel ángwen. Kwan tyel ángwen menni. Ka wen gø tyel ángwen, opöggi wu wëggi jwøk. Menni ba lam yie. Akedhi lwak, ábänyi madh pï, ábänyi cam. Lamani, a di kwër men-a nuddi yie nan, ka kony dhanhø. A nyi kwøbbi, kwïj tyëng kwøbbi jwøk keny ki ba thyëth. Ba kwër. Wa thodhi jwøk ki dhanhø. Thøø yuu thodhi dhanhø, ngan dwøng. Ba pär ki muuj men-a wëggi nyagin thïn. Nudd-a tïng-a nag-a muuj pï, yi nyi männi keny, ge ca peg piny. Men-a ce bëëd a wööd mi muuj. Tïng men-a twöj, a mi kwër, ceg-a ngwang tyel ángwen. Law men-a ruk, a mi kwër, ki rek, ceg-a ngwang tyel ángwen. Tyel ángwen ni, a nud, kì yï mi kwër mi nywöm dhanhø, ka nywöm dhanhø. Lam nyi lam amwøl yi Cøl, lam Cøl nyi lam amwøl. E ji nuti mädhø pï. Olam yi ji áryew, tyëng-a man áryew, ki cwøw áryew. Keløg cwøw ba ángwen, tyëng-a man ba ángwen. Olam ni ba jwøk ceth-a ceg cwøl. Yï en a møgí køny gen ki ngø ki jammì ni bënn jammì dø. Ba kwöng me per teg. Kwöng me per teg. So jal. Ka kedhi lwag a bänyi cam. A bänyi madh pï. Bang rädh ka wör gen kinni kedhi ba lidh nyal thïn. Lwag a bänyi yiebø yie. Nyi wön, nyi dwäy, nyi kang. Ákwaj kì ba kedhø lu, yumkin ówöw lïng-a møgí. Áyïëy yieb lwag kinni døj thödhi pï, keny-a thödhi ki madhïl. Gïr keny-a ádwöög yi tëër. Arøng en ge nyi wön. Ápyëjji kinni dagi, ápyëjji wïy. Kinni dagi á gïn-a gwøg yi nø. Gïn ni be nyi gwøg yi wath. Ko nyi nga ca mwøn kwöm nyi wä. A cag nyani a nyi mwøn. Nyani ya yi tyëng pa ju. O piny a ying tung ni thyew la ba piny nyani ngat me nyi mwøn. Nyi dwäy nya dak. Pa ki näg wäd nget a tin. Näg wäd Ócøl. Ye nywag. Nyal ni døng a cwøl-a Diwäd. So, kïj møg-a döng. Ya dwaddi köbb-a dhø law. Kïj møg-a döng. Keny-a cwøl yi Ócøl Omwøl. Keny-a oror ni buti di. A de nyi oror. Pedhi kudh a pudh. Nyi møl oge yïa ki møl. A bëëd ge ba kwar nyi møl yi kwey gen. So ge ba kwar møl, asa ge ba cyäm ring, ba mi gïdhø pyër gen, mi møl. Døg ba cam. Meni ba dhwøm, o dhwøm ba kwër. Wun a nyi kwany-a na kipe röny, kipe wu bene gøl dwøng. Bung kudh ma pudh kulu. Keløg da kudh men-a pudh yo ba nyereth ákyel. A kenge räb yi winy. A løg owet. A ying pa twöm. Kì kwøm. Owet, gøn cwøl ya Kwanyi Kang, Kwa Kang, Ko Kang, kedhi Kwanyi Kang, Ko Kang. Kì bëëde ge ba a kangø, o ge nyi pak ki kwöj, kwönyi pa cöl. Mene kenyi ni, pudh kodh de bøgø thyew, ma wäd kudi, nyan ni ba wäd okon. So, wa dhil li kwøb kinni kodh a pudh ki ba røny. Kodh kudi, wäd okon a yek, a jäg. Then, wa bï jal meg me kej. Me cwøl a Bwøj. Wäd di wäd. Bwøj cwøl a Lal, ka gen nud yi wur, kej the Lal, ba wen, bung nyen me kej, kì kelli wur. Kej a di. Yi møg-a ba nyø wäd yi ceg ka näg. Me cwøl a Kaj Pol. Wa nyi cam yi gï rac a. De ngan-a gweny kì ceng wen nyi kam. A kac-a yi thwöl. Kwøbb-a bung gøny. Ba kedhi bur kinni, thwöl kedhi bur. De ngan-a cami kì räj kedhi yi bøødh. Bøødh mac ki bø legi thwöl. Ha? Gø reben. Tim thwöl cøg yi ba näg en. Ye ka yï kinni ka ji thwöl yi rum. Finish. Ya bi bøgøn. So, gïn-a ágwøg yi bwøj anan. Nyar nyan, nyan adwøng. Ka yud gø nøw. Nyi men møg-a thønhi, aru gen. Ku ban, ku bø ge bëëd ge path ya cwøw. Ge yïg ge ba nyøw man. En a løg-a kajji ge dhøg kööb. So, ka kedhi wïy gen løg nam. Ma rädh beny thøw a, kedhi løg nam. Law a kwany yi abudhø. Ki bø men-a jik, me nud kan ma nyi rädh thyew, me rädh ge law bøgøn. Møg-a nud yie ba møg-a thønhi. Ájia ki run 10. Ka døng yi nyi men, ábï Cøl. Kinni köbbu ki rädh kì kelli yath. Nyel adwøng, a cwøl-a Ákacci. Ákwany bel ge läth. Nuti dwaddi Cøl. Ki bø ka tug ji, ka tug ji ki luy. Ji kel ri gen ki ko bej. De kede ngøng. Aköbbe budhø kinni nyel. Cøl cege ka näg, løg thödhin ki teg mi, men ber arøth. Apädhi awëggi law dhøg kööb. Ákäjj-a kedhi Ánywag, áköbbi tøng. Tøng me tyeg, obëëd beth, obëëd be näg dhøg kööb. Wë Ánywag adäär, e tøg, e tyeg tøng. Ka nyi döggi yi tøng ba beth. Kin tøng ni ceg-a dwaddi mi ngø jø, løg-a me näg dhanhø wiy opanyeri. Ákäjj-a kel ki tøng me. Ka wänh møgani yi dhøg kööb kinni bene ka benen. Jwøk bene yiel yan kumi-a. So wat ce bëëd a jwøk, a de paani a wat ba jwøk. Keløg omiyo ce bëëd a wat, twede näg yïn. Nuti Baibøl thyew. Kì Abel a näg yi Kain. Kì bang wud men ni nøw. So, jwøk bene ce bëëd a wat. A nyingi pany me døøj. Kì bang, dhøg kööb, ákööb kinni de cøn. Jur a näg omiyo en. Gen wud kel wø ceg gen ge ko bï be näg ya thyew. Acwödde tyëg, tyëg ba yay rädh, yay kööd, yay liny. Kinni bï wu køny nyag yi ceth jur. Aceth nywag, kì wïj a tul bï gïn. Kinni cwøl-a Aböng, ka döng, ki pa bel. Ge ceth kenyani. En tyëg ba bëën. Pac megø. Acwøl-a Anäg Dyër anan. Cwøw reng. Ka lïngi en kinni tyëg rädh obëën. En tyëng-a män-a döngø pac. De yi kwöng Lwöö, ngan dhaj be nyi näg. Ánywøl paar. Kine kel ge nan pan yij bu ngan dhaj bu ji ge cege ka näg bu ngan yiel ge thyew. So ji ápär kwöm tyëngni kì pac. Kì nyø nyi gen. Ge näg. Ka yud tyëng-a thøw áyud kì ge ba tyëng-a män bënn. Kinni a wac-a näg dyër. Dyër nud ki dhø Cøl, nud ki dhø Anywak, nud ki dhø Jäng. Kømmi Jäng an a cam-a pa gen. Ba pa Anywak. Pany meg nud ki pa cödø keny. Cwøl-a Akol Kej. Akol ba cäng. Jäng. Kì lïngi gøn-a ge ko jam gøn-a mi gen. Then, Abudhuk, wädu men-a lidh en gø døng, cwøl-a Tug. Tug ba wäd kyel. Tug. Adwaddi en kinni okwany kej dhø ködh. O ba okäy pa dhyang. Pa dhyang ya budu ko dhøg keny jene. So Tug a thödhi dhøg. E dwödh, aying-a dhø køng, a bënn, wadda Jwøk. Nyi rädh ka kedhi nyi wëggi dhøg møg, kinni kedhi keny kedhi ki kwan. Tug a kelli løng, ki dhøg møg. Ka wädhi bøli pa dhyang. Atöng løng. Løng ni cwøl wa løg Cøl aja. Agere pac kì wïj nam. Pani cwøl a gøn ni Ywøg Ogwal. Ywøg Ogwal. Ni ki dhøg møge. Adwödhe kenyini. Akedhi pan ni gen. Aköbbi Abudhøg. Ken kedh geri pac, men-a nyi møng. Ager pa ma yi cwøl ogøn-a nyi møng. Pan nyi møng. Abudhøg a døg yie ked. Kuj yi døng. Geri pan nyi wäj. Abene gede nyi gir. Pan e cwøl a gøn nyi wäj. E ceth ka kwï dhøg møg ceth. E di wäth møg ni a be nyi kedh ke yi luy meg yø. Luy ni a di pa cod anan, pa cod men ni kääl yi kwøb cod møg ni. Ge nyi kedhi yi luy kenyini. O ka yab ge nyi dwøg pac, ge nyi dwøg pa gïni, nyi wäj. Kinøw, kinøw. A cag yï gen löw ge ceg gur pan. Athøl luy. A ge tugø ki pac kani. Kinni pan wi bëëd a pa kwër. Ngan o jyäg ki bang-a, ku jyäg ki par. E thyew a jyäg a par, a jyäg a nyi wäj. Ki or møg-a jyäg ki ngäj thyew ki jyäg a myër gen. Ager pa cod, kin ba pa kwër. Wäd nyel a dwøng. Cwøl a Okun. Okun wäd tugø ko jøm, Okun jøm ba wäd dhø dhø ködh, o me ceg a law. Ngan-a cwøl a re jøm ge ba nyi wëg ge tug. Gïn ni leth ge pyëw tugø. So kwëng ceth kinni yïn. Law men ojag yïn ma bär bøgøn. Kende e di yan okwöng yi jëk. De bad ken-a omul. Bad ken-a ba kinni yaya obëëde dwøng. So, arøny, en Okun, abïnyi kedhi pa cod. Cwøl a Ongay, ngan Ongay kwøb wiy. So jyäg a pa bur. Pa bur löw löw ki pa cod. Ka møg-a run ábïj kì law. Aluny la ókwany ówän. Di kwör. Cwøl-a Nyar Adway. Mey ba Adway. Nyingi ce bëëd a di kwör. Di kwör bene kedhi pa cöt. Ka yi jyäg run 30. Ka yi jyäg me ya gen pödhi Cøl-a møli døøj. Kej bøgøn, jwøk bøgøn me nud. So, run 30, 30 atyeg en. Aluny yi wäd me cwøl-a Mugø. Mugø ájyäg yi run 5. O Mugø ácäg-a gud yi wag, kipe odung law ko nunin. Akwany law yi wag. Ajyäg yi wag yi run 10. Aluny yi gudi. Yi ówän dyel gud. Cwøl-a Nyathøw. Dyel gud ájyäg yi run 10. Dyel gud ánäg yi Cøl. Kuj-a kan lel ja kömi pödh ma wan. Ka lidh ócol men-a rug e myër. Cwøl-a gøn e nya lay. Lay yi kel. Ocøl ceth gïn-a kwøbbi nya jwøk, a muuj nya jwøk. Dwaddi gwøg. Kipe cien nud. So ngani ceg-a näg. Ka ócol meg me wïj ri mit, medi ni enen wu keny-a tin, ki ti, ki ngø bene, nyel-a wøb, ki gyel. Ye ki wen kinni bï ókelø nyel-a. Ákel. Kinni døj keløg ba lëy, ba lëy ócäg bul. Ku cam wa ki maye. Ayïa be ki nyø wel me gïj, wel. Ka ngwär, ka räb. Meri nuti ya ker, tïg ya ker. Ka rum en o ka rädh cwøl en, kì nyal-a e ceg. Ka yali ka lidhø gøn-a dham. Ka ca reng. Abug pyëd di kwøm ni cwøl-a kwøm di bug ka. Akel yi Cøl. Apädh paani, paani cwøl-a pa nya thøøn-a. Bong pac ma ger en. So, run møg-a cøg kenyani. Men-a nud. Kì jyäg menni. Je bï yøw. Awänha, yi rädh pa dyëd. Pa dyëd ba wäd yör wäd kudit. Men-a kømmi okun cam baat ken omun. Law-a kwany kudit. Awëggi gul di kwör. Kinni yïn a pan wïy wøn, wïy gen ba wag, wag a näg yi dyel guudh yi käl yi kïdhi a ceth gwøg. Ku kïdhi keny me cäg. Kipe ji ókedhi kun be lidh, ör me ngø be. So ka bëën gen, kudit áyud Makal, kudit wäd okun. Ányere dhøg bëëd a Makal gen. Áyud e pur. Ka lidh ji ge kädh a dham, kì ya böb. Ge kedhi gøn, áyud e gøn ni nyi wøn. Kudit ba ómay ge dyel guudh, mëggi nyi mëgg. Kinni wu kïdhe kenyi dham. Kinni wu miye gudi, agudi, agudi, wu miye de i kel ko kony keny me cäg. Di wa kedhi ba pwöj. Kinni ka wuodh a dham, dham ba pär, a wuodh e kwäg. Men ni ba cuggi. Angøl kïrø keny. Kïrø angøl en kì wëggi keny. Kinni bï wu pan e keny. Apan wag. Pare bere bøgøn. Keny ni cwøl-a wa kwïr na Papa Kiir. Aha. Asa, kì yij gïn-a kì yij thøw dyel kuddi de dhwödh, ákedh pödh dhøng. Keløg ya óbëëdø keny, ómayø thyew. Thyew lëëth, ya óyieb en, ya óyieb en Makal. So ákedh pödh dhøng. De ka jyäg yi jalni dyel gudh ki run 10, a kööb kinni ya gän liny a ying pyëw ma ya gän a wäny. Abëën e gëëde kwøm. Par cwøl-a gøn a wööb. So ka pïdhi yi gud dyel gudh.